Si quieres practicar tu soldadura y llevarla a un siguiente nivel, te recomiendo este kit. Es una estrella con LEDs que prenden y apagan, pero lo interesante es que usa componentes SMD. O sea que son componentes más pequeños, son más compactos y se sueldan directamente sobre la PCB. Por ejemplo, tal vez has visto LEDs como este, pero los que vamos a usar para este kit son mucho más pequeños. Mira el tamaño de la moneda y el tamaño de los LEDs. Y al ser tan pequeños hay que tener precisión, pero se te facilitará mientras más practiques. Y así es como queda al final. Si quieres probar este kit lo encuentras en laelectronicanomuerde.com. Pero deja la palabra estrella y te envío el link por mensaje. Mi nombre es Esme y recuerda que la electrónica no muerde.